Muito, muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia tudo algen spadjadu na tudo kantu do mundu, principalmente Cabo Verde. Live é José Maria Neves, nos presidente da República, dja kai na realidade ki voz di povo, voz di kultura ta fala kel ki a es es ta ben odja so dispos di anus mo ki es ta sta ta durmi purki José Maria Neves faze un konfirmason muitu pizadu el fla pa vive na Kabu Verdi xa N lé sima el skrebe primeru el fla viver em Kabu Verdi é un autêntiku atu di fé. Gentis, nhos txoma minis, N ben fala ku nhos pa nhos toma atenson txeu na lives ki N ta faze. Gentis, nhos obi li, nhos toma atenson, si ta konpartilha manenti, gentis, pa N ben kumesa simia, faze simentera na menti di kabuverdianu. N sa faze simentera na menti di kabuverdianu. Pamodi sta txeu padjas ki ten ki ser iliminadu. José Maria Neves, Presidenti da Repúblika, faze un afirmason, kel afirmason li ki el faze é tudu ki nu ta papia na live, é tudu ki Voz di Povu, Voz di Kultura ta papia na live. Kabu Verdi ka tene kondisons di algen vive si bu ka tene fé. Nhos debe, djenti, nhos konpartilha, nhos txoma algen, purki é muitu inpurtanti kuzê ki N sta fala ku nhos. Xa-m xa ntra kel-li primeru, fala ku nhos, kanta torna pô-l, nu ta nu ta analiza-l. José Maria Neves. É ka Carlos Fonseca, é ka António Mascarenha, nem é ka Pedro Pires. É tive 15 anu na puder komu partidu di PAICV durantu dimokrasia. Nton José Maria Neves, analizandu mi, N sa faze un análise, nhos pode odja es live li, pa live li txiga na José Maria Neves. Xa-m konpartilha-l mas un bes na otu parti, pa txiga na José Maria Neves. José Maria Neves, spiritualmenti, axu eu ki sinhor, N ka sabe si é Deus ki pô-u mi dentu di bu kabesa pa bu papia kel kuza li, purki a partir di u ki bu papia, N sa ta ben mostra nho kuzê ki nhu papia. Axu eu ki nhu José Maria Neves ka sa pode kumunika talvês klaru. É ka kre papia tudu kuza klaru, purki Zé Maria Neves é un primeiro-ministru duranti 15 anu, é konxe sistema di Kabu Verdi. Zé Maria Neves konxe tudu manobra di guvernu. Zé Maria Neves konxe tudu kontaktu di guvernu. Zé Maria Neves dja bebe agua di kel fonti i Zé Maria Neves dja trata povu duranti 15 anu komu primeiro-ministru. José Maria Neves é ka António Mascarenha, é ka tanbê i Fonseca. José Maria Neves é un primeiro-ministru ki ben, el sai di primeiro-ministru e entra na presidenti. Nton dja el konxe kel kaza mo ta funsiona. Zé Maria Neves dja konxe Kabu Verdi mo ki ta funsiona. Dja konxe menti i oportunidadis di jovens i nova jerason mo ki ta funsiona. É ka papia-l en termus rilijiozu. José Maria Neves, se subkonsienti peza más di ki se konsienti. É li ki sta prublema di di nos kabuverdianu, nu ka ten konsiensia di subkonsienti i di puder di subkonsienti. Puder di subkonsienti nu ta papia kel ki nu kel ki é real ma nu ka sa ta plania papia-l, dispôs nu ta rapende di kuzê ki nu papia, pamodi nos subkonsienti papia. Nton, kuzê ki kontise li? José Maria Neves afirma, Xa mostra nhos pa nhos pode odja, pa nhos ka fla mi ki sa ta fla nhos, nhos odja. Zé Maria Neves fla si, Viver em Cabo Verde é um autêntico ato de fé. Agora, nu en txiga go, nu en abri es livru. Pamodi ki viver em Cabo Verde é um autêntico acto de fé? Vive na Amérika e na Europa é um autêntico acto de fé? Nhos risponden, djentis. Djentis, nhos risponden. Nhos da opinion. Nhos partisipa. Anos, Senhor José Maria Neves, nos ki sai di Kabu Verdi, últimus ténpu, houve un dikreshimentu populasional na Kabu Verdi. En vez di Kabu Verdi aumenta di populason, fidjus sai más fora di más pa fora di ki fika na Kabu Verdi. Purki Kabu Verdi ka ten nada di da jovens, ki é kavalu Troia, kel populason entri 17 anu, xa-m poi 17 anu a 40, a 50 anu, xa-m poi asi, 17 anu a 40 anu, Kabu Verdi ka ten nada faze ku es. Agora ku ten un populason ka ta trabadja, ta vive joven ta, ta, ka ta trabadja, ka ten responsabilidadi, ta vive baxu di mamá ku papá, ka ten un mensalidadi, ka ten é, é ka ten nun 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 bel, é ka ta paga nun konta. Ele ta vive à toa. Os jovens na Cabo Verde sa ta vive à toa. Populason di Cabo Verde ka tene oportunidadi, ka tene nada. Nton, kuzê ki ta kontise? Es ta fla, kabésa vaziu é, é, é morada di diabu. Nton, povu di Kabu Verdi, ki sa ta vive na Kabu Verdi, Zé Maria Neves, nhu ntende muitu ben kuzê ki N sa fla nhu li, é kafé nau. É kafé nau, é ka di ka, é ka kafé ki N sa bebe nau, N fla é kafé. É kafé nau, é ka di kafé nau. Kafé di bebe, xa N da un góli pa N papia própi. Zé Maria Neves, algen ki sa vive na Kabu Verdi ka tene fé nau. Nho ki sta nganadu, pamodi ka ten kaminhu, ka ten barku, ka ten avion de sai di Kabu Verdi. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? N kre odja nhos ta papia. N kre odja nhos, si N sta sertu nhos da dedu pa altura. Kabu Verdi, algen ki sta vive na Kabu Verdi, e sta vive na Kabu Verdi pamodi mar ka ta xa-l sai di Kabu Verdi. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? N sta spera nhos. N sta spera nhos na live. pa nhos konfirma-m ô nhos ô nhos ka ta konfirma. Algen na Kabu Verdi ka sa sai di Kabu Verdi pamodi mar ka ta xa-l sai. Gentis, N kre odja nhos. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura, nhos pô-l azul. Si N sta eradu, nhos faze rostu runhu. N ka kre kumentáriu, N kre pa nhos konfirma na live. Algen ki sta na Kabu Verdi ka sta ta sai di Kabu Verdi pamodi é ka pexi, pamodi é ka tartaruga, pamodi é ka pásaru, é ka ta vua, é ka ta nada. Algen pa sai di Kabu Verdi, sinhor Zé Maria Neves, nhu obi un kuza li, ti pa u sai di un ilha pa kel otu, ta prisiza di un barku ô un boti. Ka ten barku. Pur izénplu, un algen na São Nicolau ka pode sai di São Nicolau, sinhor Zé Maria Neves, pa ba pa praia. Un algen di Brava ka pode sai pa ba pa Fogo ô pa ba pa, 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 pa anos é arkipélagu. Anos é un povu prezu. Zé Maria Neves, nu kalma li, N ben splika nho li. Anos nu tinha barku di tudu ilha. Nu tinha ilha di Mar, ilha di Komu, nu tinha ilha di Mar, ilha di Brava, ilha dja Brava, dja Fogu, dja Sal, Bovista, São Nicolau, São Vicente, Santiagu. Nu tinha tudu barku. pa konektaba nos ku tudu ilha. Nu tinha barku peska i Ponta Preta, Salamanka, nu tinha tudu kes barku na. Nu tinha Vitoriozu, nu tinha Kruz di Kristu, nu tinha Zezinha, nu tinha tudu kes barku, Belmira, Aleluia, nu tinha tudu barkus dentu di Kabu. Nu tinha más di 50 barkus, inkluindu peska, dentu di Kabu Verdi. Atualmenti, sinhor Zé Maria Neves, nen pa u sai di Brava ku un algen ta móre, Algen ta móre, un mininu ki na Brava sô pa fazedu un transfuzon di sangi, ki ospital ka ten kondisons na sal. Má kel mai ki leba mininu di Mérka pa Kabu Verdi, kel-la é un tristéza pa el. I sinhor Juzé Maria Neves prometeba un elikópteru pa Brava. Nhos sa ta lenbra, ka? A Sinhor Zé Maria Neves, nhu sa ta lenbra? Nhu prometeba un elikópteru pa Brava. Anho nhu ka ten nada di papia. Anho éra primeru-ministru. Anho tanben, kel avion ki nu tinha, ki nu ta baba, gósi di, pur izénplu, nha mai, nha mai móre, N pode entraba na avion, baba Kabu Verdi diretamenti, rápidu, séti óra di viajen, N sta na Kabu Verdi. Má ka ten avion pa ba Kabu Verdi, ten ki ba Purtugal, Kapoá pa Kabu Verdi. Mi kel-la é un lokura. Ah? Nton, kuzê ki ta kontise? Anho, anho, nhu konxe tudu sistéma di Kabu Verdi. Kuzê ki ta kontise? Algen na Kabu Verdi, si tudu algen, si, si, si ilha éra pegadu, tudu algen dja ka sa, si tinha un pontu na ilhas, algen dja ka saíba di São Nicolau, dja ka saíba di Brava, dja ka saíba di Mai. Abo, algen ti pa sai di Mai pa praia, ti prisiza di barku. Si ka ten boti, si ka ten dinheru di kunpra bilheti, modi ki el ta sai? Nho, djentis, N sta sertu o N sta eradu? Es, es kuzas li é un loucura. Abo, alguém ki sta na Cabo Verde ka tene fé. Alguém sta preso, Zé Maria. Nhu sta ta obi. Alguém ki sta na Cabo Verde ka ten kau di bai, na undi ki el ta bai? Responde-m. Si bu sta na Senegal, bu ka kre sta na Senegal, bu ta entra Guiné Conakry ou Guiné Bissau, bu ta entra otu frontera, bu ta bai, ou bu ta ba Namíbia, Angola, bu ta ba ta anda na Áfrika, bu ta ba ta bu ta entra na un frontera, bu ta sai na otu frontera. Agora é Cabo Verde, gó nen entri ilhas, nen algen di São Vicente ka ta txiga algen ka ta txiga Santo Antão, se ka munta barku, ki é más pertu, pô, bo ka ta bai ta nada. Nton algen na Cabo Verde sa ta vive un penúria ki é grave. Algen ki sta na kadia na Cabo Verde, Amadeu sta más livre di ki ken ki sta fora kadia. Nhos sabe kel-li? Má nhos ka ta ntende pamodi spiritualidadi. Amadeu, por enkuantu el sta na kadia, Amadeu sta ta deta, sta ta sta deta na óra, sta kume na óra. É momentu ki más el ta lé na se vida, é momentu ki más el ta skrebe, é momentu ki más ki el ta midita, ki el ta rifleti. Amadeu, el gosta di toma se kaka, Amadeu ten un prubléma ku álkol, Amadeu ta kume, ta kume se agu. Pô, na Cabo Verde tudu algen ta kume agu, bu sabe? Nton, Amadeu dje ka sa ta bebe, bo, dentu kadia bu ka ta toma moku, ka ten álkol. Amadeu sta sanu. Amadeu nes mumentu li, kuze ki es faze Amadeu? Es ka sabe kuze ki es faze Amadeu. Bo ta ba kadia na Kabu Verdi, si bu ten prublema di álkol ou di droga, ou prublemas gravis na sosiedadi, bu ta vive mas ben na kadia, poi mo há un rekuperason, e mo há un tratamentu. Bu sta la fitxadu, bu ten ora di deta, ora di labanta, bu ten kuartu banhu pa toma banhu, bu ten kumida, Bu ta deta, bu ta diskansa. Si bu gosta di lé, bu ta pidi livrus pa es leba-u sô livru pa bu lé, pode ta intxi di konhisimentu. Abo, un algen ki sta fóra di kadia, na praia, ô na, na, na mai, ô algen ki sta na riba txada, bu sta riba txada ta vive, abo ka ten trabadju, abo ka ten dinheru na banku, abo ka ten saúdi, abo ka ten anbulansia. Amadeu si duense na kadia, ten karta leba-l kadia, ta leba-l, ta leba-l ospital. Abo algen ki sta fóra kadia ka ten anbulansia pa leba-l ospital. Djentis, kasu bodi. Abo algen ki sta na kadia ka ta dadu kasu bodi. Algen ki sta fora kadia ki sta dadu kasu bodi, ki tene medu. Abo algen fora kadia ka pode xinta na rua 8 ora, 10 ora, 11 ora noti, bu ka pode sai pamodi si bu sai é un tormentu, bu pode matadu, bu pode asaltadu. Dja abo na kadia bu sta mas suguru di ku sta fora di kadia. Nhos ta krimi ta kontese na kadia, si kontese un, na undi ki krimi ta kontese? Tudu é fora kadia. Nton kuzê ki ta kontise? Sinhor Zé Maria Neves, nho obi muitu ben kuzê ki N sa ta fla nho li. I N ka sa ataka-u nau. Ami é un spiritu di Deus. Ami, Deus tene-m na nha povu komu un odju di spiritu du ben sobri nha povu. É ka toa ki tudu mundu ta sa ta odja nhas live. Ami N ka votadu. Ami nha live é ka di koba, mo kes rapaz ki sta na Instagram. Nha live é ka di poi algen pa baxu. Nha live é ka di ataka koitadu. Nha live é ka di fla-fla ku traze ku ku leba. Nha live é ka di manipulason di dinheru. Nha live, nha, nha, lives ki N ta faze, Deus da-m un puder. É pur isu ki N sta na tribunal. É pur isu ki N sta speradu na Kabu Verdi. Nhos sa ta spera-m na Kabu Verdi pa nhos pô-m na kadia. Kel-li ki sa ta pensadu na Kabu Verdi. Maior prublema di pulítiku é vós di povu, vós di kultura. Kel-li ki pulítiku sa foka nel, nen é ka Amadeu. Agósi li, N ta entra avion pa N ba Kabu Verdi, N ta faze un filmajen, N sa Kabu Verdi, akredita, pamodi N tene judisiária na Kabu Verdi, N tene Pulísia Nasional, N tene tilivizon, N tene rádiu, N tene tanben diputadus di parlamentu, tudu Tribunal juiz tilivizon xintadu ta speran un Alex di Kadina un koitadu un koitadu ami é koitadu koitadu nun bon sentidu ah nton kuze ki ta kontisi Kabu Verdi algen di Kabu Verdi sta tudu prezu Algen di Kabu Verdi sa tudu dizanimadu. Kel é fé? Fé é dizanimadu? Bu ta bai, gente, nhos fla si N sta sertu ou sta eradu. Si nu faze un statistika na jovens dentru di Kabu Verdi, 100 pur sentu di joven, bu ta pergunta-s, bu kre entra na avion pa bu sai ou pa bu fika? Kantu pur sentu ki ta sai? N ta fla-u, 100 pur sentu di jovens di Kabu Verdi, ti kel ki sa ta trabadja na obras públika, profesoris, infermeru, kel ki ka pode sai di país, N sa fla-u na kes ki ta trabadja, na kes ki ta trabadja, ta pidi sai, konta más go kes go ki ka tene trabadju. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Gósi li, pega tilifóni, bu txoma un kalker bu subrinhu, ô bu primu, ô bu amigu, bu fla-l si, Eli, i manhan sa ta bai un, sa ta sai un vôu ki ta leba 10 mil algen. Un barku, nen ka na avion, na barku. Un barku ki ta leba Gentis, nhos skrebe, nhos, nhos da opinion, nhos kumenta. Só pa Zé Maria Neves, Zé Maria Neves odja ki nhos tene un, nhos tene voz di povu i voz di kultura li. Ami é nhos, anhos é mi. Nu sta djuntu. Ma mi ki ta da kara, ki ta kadia é mi. É mi ki es ta pirsigi, é mi ki es ta traze e poi na kadia, ka nhos. Ami N ta fala kel ki nhos ka sa papia. Nton kuzê ki ta kontise? Ta fladu si, só un barku li ki é pa leba 10 mil algen pa Merka. Nhos fla-m si kel barku ka ta bai más di 20 mil algen ô 30 mil ô 40 mil ta matadu konpanheru ku é ken ki ta entra na kel barku. Gentis, N sta sértu ô N sta eradu? Nhos risponde-m, gentis. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Si bai un barku pa ba tra 10 mil algen di praia, N ka ta fla na otu ilha, di praia, na praia, kapital, pa traze pa Mérka kel, kel barku, kantu algen ki ta ba riba di kais pa ba entra kel barku, el pa briga kenha ki pode pa entra. Sta é matansa ki ta ten pamodi. Nhos ta lenbra kantu ba buskadu kondutor pa ba pa Purtugal? Kondutor pa ba pa Purtugal. Nhos ta lenbra bai un sinhor, sinhor fla ki bai omi di 60 anu kondutor pa ba pa imigra pa Purtugal. Aí el ku trabadju 60 anu na Kabu Verdi, el sa ta pensa sai pa pa ba trabadja na imigrason. Abo ku 60 anu yo sta na fin di reforma, 4 anu ou 5 anu pa reforma. Aí el inda tene sonhu na sai. Zé Maria Neves, nho obi kuzê ki N papia ku nho? Ma mi N ka sta kulpa nho nau, N sta ta faze un referênsia pamodi é muitu bon ki pa, pa nho, pa mi N sta pô lánpida na kabésa di tudu governanti. Abo un ómi di 60 anu, ómi di bu idadi ô 70, inda sta ta kre sai di Kabu Verdi pamodi na Kabu Verdi ka ten. Abo tudu kes imigranti ki tene mai na Kabu Verdi, gentis, imigranti, nhos fla-m si N sta sértu ô N sta eradu, tudu mai Tudu mai ki tene ses fidju na stranjeru, nhos obi, na stranjeru, kre pa ses fidju tra-l di Kabu Verdi pa odja si el ta ben stranjeru pa el pode ten ospital, pa el pode ten kaza, pa el pode ten raforma. Na Mérka, si un mudjer ben grandi, el ta dadu kaza di deta, el ta dadu kumida, el ta dadu dinheru, el ten suguru, el ten tudu i dispôs el ta mete papel pa ke ses fidju ki sta na Kabu Verdi pa sai. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Kel-li é na Mérka, na Europa N ka sabe. Kuzê ki ta kontise? Txeu mai ki ta vive a bazi di ajuda di Stadu, ki es sta mudjer grandi di 60, 70 anu, ta poi pitison pa ses fidju ben. Pamodi Kabu Verdi ka ten Zé Maria Neves. Kabu Verdi ka ten nada di da nen ken ki sta ta trabadja konta mas go kenha go ki ka tene ki nunka trabadja. Abo nu tene mai ku 8, 7, 6 fidju sen pai sen mai. Pamodi mai ka ten trabadju. Un mai ku 4, 5 fidju, el é ka mai, el é ka pai pamodi el ka ten kumida. Si es toma kafé, es ka ta almusa. Si es almusa, es ka ta janta. Ka ten kama, ka ten kuartu banhu, ka ten agua, ka ten lus, ka ten nada. Un mininu ta nase na kel difikuldadi la. Kuzê ki kel mininu ta da? É kes mininu di 2000 ki gosi sa ta da ku maxin, sa ta da tiru ku boka bedju, sa ta salta algen, sa ta mata algen, sa ta droga, sa ta bebe, sa prostitui. Pamodi di mininu el e ka odja se mai nunka ku un trabadju pa ten raforma. Ka ten mininus ki sa da kasu bodi, ki sa na violensia, ki sa na kriminalidadi na Kabu Verdi, sinhor Zé Maria Neves. Obi li, e muitu inpurtanti. Kes mininu, pa mi N konxe, N entra geto, N anda dentu di geto, Zé Maria. Zé Maria, ten kusa si N kontau bu ta fika boka abertu. Kel é úniku algen ki faze mi ki bai di Merka. Algen ki bai di Merka ta sta na hotel, ta sta na koza, ami na lokura. Xa-m fla-nho un kuza li. Ten mininu na Kabu Verdi ki nunka, nho obi li, ki nunka ten un kama di sel pa el deta. El ta deta un, dos, tres, kuatu, sinku mininu riba do memu kama o otu ta deta na txon. Ten mininu ki nunka xinta na un pia pa pupu o pa xixi. I Talvina faze kanpanha di pensu. Gentis, nhos odja kuzê ki N sta ta mostra Zé Maria Neves pa ben el. Italvina. Italvina Lopes. Acho que é Italvina Lopes Varela, ou que chama. Italvina de nós, nós Italvina. Italvina. Abo go, abo go nka sei ki cabeça ku tene próprio. Italvina, tudo alguém ta fazer campanha de comida, Italvina fazer de penso. Pa manda pa Cabo Verde, pois ta da meninas penso. Kel é pa bu odja tanta pobreza ki país sa ta vive. Pensu. Ami nunka N odja kel-li, ma N ka sa ta fla é bon ô é ka bon. Italvina faze é pa ajuda. El sa faze pa ajuda. Mi N ka meste sabe kuzê ki el faze. Kel-li é sô pa bu tene noson. Pensu ka ten. Ten mininas ki óra ki períodu ben es ta poi panu. Es pode panha infeson. Es ka ta pode, es ka ten dinheru di kume konta más ba kunpra pensu. Ses kalsinha sta tudu, é mininas ki ta ten infeson faxi. Ses kalsinha sta tudu stragadu pamodi, bu sabe, óra ku tene sangi, N ka sabe si nhu sabe. Anho, nhu, anho é ka mudjer, anho é ómi. Mas tangi nhu ten mudjer, nhu sabe kuzê ki é un minina ku sangi. Un, ami N ten, ami N ten pikena, mi N sabe kuzê ki é pikena ku sangi pamodi mi N dja N konxe sangi. Mas gosi ta imajina go un minina sen pensu di poi sangi na un kaza ki ten 4 minina ta vive na pobreza, minina di 14, 15, 16 anu ki sangi dja ben, ki ka ten pensu, kuzê ki el ta faze? Kual é dizusperu si el ka ten un aros pa el poi na meza? Nton na Kabu Verdi, na Kabu Verdi algen ka sa vive pa fé, algen sa ta vive pa disgrasia. Ka ten komu, Zé Maria Neves. Kel fé la, abo ningen ka ta ten fé na infernu. Abo algen óra ki bai pa infernu, ô algen ki bai pa disgrasa, bu ka ta ten fé. É país ki ka ten di da. Un país ki ta gastadu más di ka se kantu milharis di kontu na festival. Ô é Somada, ban di festival. Agó, anho é di Somada, anho é presidenti di Repúblika. Kuzê ki é festival di Somada? Ku benefísiu ki festival ta traze pa Somada? El ta traze sô disgrasa. Kel-la é ka fé. Zé Maria Neves, nho obi muitu inpurtanti, nho komu un presidenti da Repúblika, axu ku ka sa konsigi papia pamodi ten algun kuza ka sa xau papia. Pamodi mi N ta xinti kela. Algun kuza ka sa xau papia na bo. Bu tene algun rabu kasadu. Pamodi? Pa bu fla-m ki algen na Kabu Verdi sa vive pamodi fé, ami nha irmon sta na Kabu Verdi, ma el ka ten kau di bai. Si nha irmon sabe, é ka so nha irmon, si família sabe, si jovens diskubri un túnel ki ta sai di Kabu Verdi pa Mérka, Kabu Verdi ta fika vaziu. Djenti, N sa verda, N sa fala verdadi ô N sa konta mintira? Si N sa fala verdadi, nhos da dedu pa altura mas un bes pa, pa, pamodi óki nhos ta partisipa na live, Nhos obi li, di kada dedu ki nhos ta da é un spiritualidadi di nhos ki nhos sa ta inpoi, pamodi nhos ka ta odjadu na live, nhos ka ta faze live, nton kel dedu ki nhos ta ki nhos ta da é nhos spiritu, é nhos ideia, nhos ten ki ta abri menti pa nhos intende spiritualidadi. Di kada dedada ki bu da é pamodi bu sta konektadu na spiritu di kuzê ki N sta ta fala. I bo ki sta ta odja live, abo é más inpurtanti di ki tudu algen ki ka sta ta odja live, di ki tudu guvernantis, pamodi óras ki bu da un dedada pa altura ki bu konpartilha live, é un sirvisu ki bu sta ta faze, é bu kontributu, é bu opinion, é bu partisipason, é luta pa bu fidju, é luta pa bu vizinhu, é luta pa bu família, é luta pa Kabu Verdi, é luta. Bu ka meste faze live, mi N ta faze live sinplismenti bu ta konpartilha, bu ta da dedada, pamodi Presidenti da Repúblika dja txiga konsiensia ki tudu lives ki ami N ta faze, ki di faktu Kabu Verdi, el e fla Kabu Verdi, algen ali la li sini djenti, xa N torna pol mas un bes, el fla sin, Viver em Kabu Verdi é un autêntiku atu di fé. Abo algen u ke fla Xa N fala ku sinhor Zé Maria Neves mas un kuza. U ki Zé Maria Neves fla, algen ki sa vive na Kabu Verdi ka tene amor pa Kabu Verdi. Algen ki sa vive na Kabu Verdi sa ta vi, e sa na afronta, e ka ten kau di bai, e ka ten alternativas, e ka ten oportunidadi. E ka ten kondisons, e ka ten valor, e ka tene amor. E tene kuze? Festival, álkua, droga, prostituison, paródia, lokura, kriminalidadi, dizusperu. E ta deta, e ta labanta, e ta torna deta, e ta torna labanta, dia ka ta muda. E ta odja se vida ta bai so pa tras. Abo ki dia ki bu abo ami N ten fé na nha Deus, ami N ten fé na pamodi algu di bon ta kontise. Abo dentu Kabu Verdi, ki fé ki un algen ta ten dentu di Kabu Verdi? Nhos risponde-m si sta sertu. Nhos da dedu pa altura mas un bes, nhos sobra mas un bes. Ki fé algen ten di vive dentu di Kabu Verdi? Ki fé? Gentis, nhos risponde-m, ki fé? Nhos risponde-m. Xa-m splika nhos un kuza li. Zé Maria Neus ka sabe kuzê ki é fé, kreia. Xa-m N fala kuzê ki é fé. Fé é akredita na un kuza ki inda ka kontese, ki bu ta kridita pamodi el ta kontese i dja el kontese na futuru. Mas primeru pa bu ten fé, bu ten ki ten intendimentu. Nhos obi muitu ben. Abo ka pode ten fé sen intendimentu. Un povu dizintendidu ten fé, Zé Maria Deus. Un povu na mizéria, un povu ki ka ta lova Deus, un povu ki ka ta konekta ku spiritualidadi, un povu ki ta sta na álkua, na droga, na prostituison, na vandalismu, kriminalidadi, festival, paródia, lokura, seksu, un vida di lokura na Facebook. Abo, abo fé, abo fé, bu ka pode ten fé na mata algen, kel-la é ka fé. Nhos obi un kuza, xa-m papia ku nhos un kuza mutu inportanti li. Bu ka pode ten fé na diabu, diabu ka ta da-u fé. Bu ka pode ten fé na infernu, e ka ta da-u. Bu ka pode ten fé na skuridon, e ka ta da-u. Fé é úniku koza ki nu ten ki nu ta konekta ku Deus. Kel omemu ka ki nu ta konekta ku Deus, nu ka pode konekta ku diabu. Gentis, nhos sa ta ntende spiritualidadi? Agora, N ten ki ben go speech modo, N ka kre ser pastor. Nhos obi li. Fé, Senhor Zé Maria Neves, nho intende muitu ben, pa mi N ta ba-u fundu. Fé ka pode ser pa disgrasia. Fé ten ki ser pa puzitivu, pa lus, pa konhisimentu, pa sabedoria, pa entendimentu. Si bu ka ten entendimentu, bu ka ta ten fé. Si bu ta vive ku un kafé, sen almosu, sen jantar, bu ta sta na álkua, bu ta sta na droga, bu ta deta, bu ka ten óra labanta, abo bu ka ta lova, bu ka ta glorifika, bu ka ta faze leitura sagrada, bu ka ta midita, bu ka ta konekta ku ser superior, bu ka ta ten nada di vida spiritual ki fé ki bu ta ten. Fé ka mundanu. Fé, fé é ka mundu nau. É, ami N pode fé pamodi ta fazedu un festival na Mai, un festival, maior festival du mundu ta ba ser na Mai. Fé pamodi ta ten kela, kela é ka fé. Fé pamodi Kabu Verdi ta ten ta ten ta ten i Kopa di Mundu na 2020, 2050, 2500. Kel-la é ka fé. Fé pamodi ta ten uma kaza, un prédiu terseru andar. Kel-la é ka fé. Palavras sta ditrupadu. Fé é konekson ku Deus. Fé é, é verdadi. Fé é entendimentu, é konprenson. Óra ku ten fé na un kuza, bu ta ten un ilevadu grau di konhisimentu ki ka ten nada ki ta afeta-u bu fé. Nos fé ta omenta kandu nu sa ta anda na verdadi, na lus, nu sa ta kultiva, nu sa ta aprosima di Deus, nu sa ta intende. Pamodi kuantu más nu nu alimenta no fé ka speransa, nau. Ah, Janine de Pina Fernandes, speransa é otu kuza. Fé é konekson ku ser superior, Deus. N ka ten fé pamodi N ta ten un Porsche. Kel-la é ka fé. N ten vontadi di ten un Porsche. N ka pode ten fé na karu, N ka pode ten fé na kaza, N ka pode ten fé na matéria. Fé é salvason. Fé é konekson ku Deus. Ma pa nu ten fé i pa nu ten konekson ku Deus, nu ten ki ten entendimentu, understand. Si nu ka ten understand, bu pode, abo txeu algen ta toma moku ta fla el ten fé. Algen moku, algen drogadu, algen ta roba, algen aldrabon, algen ta abuza na se mudjer, algen ta poi kornu na se mudjer ta fla el ten fé. Abo fé na kuzê? Abo si bu ta, si bu ta trai bu mudjer, ô bu mudjer bu ta trai bu maridu, bu ten fé na kuzê? Abo fé bu ten ki sta na kaminhu. Abo si bu sta fora kaminhu, mó ku ta ten fé? Studiantis di Marineus. I kel-li é ka, kel-li é ka skóla, kel-li é ka intelektualidadi. É li ki sta prubléma di nos governantis. Nos governantis, kel, kel prugramas ki ami N ta faze é un diskolonizason ô distru, mo ki N ta fla, é un disformata di u ki sta mal formatadu na menti di kabuverdianu. Purki igreja, bu ta bai igreja é ka pamodi fé. Bu ta bai igreja pamodi é un tradison ki bu sta inxinadu. Bu ka ta inkontra Deus na igreja. Fé ka sta nem na igreja, konta más go fé go na Kabu Verdi. Ago fé na Kabu Verdi di kuzê? Bu ten ki ten autentikamente fé. Ami N kre obi, N ten gana pa Zé Maria Neves ben pa un live ku mi, pa el ben splika-m ki fé ki el papia na el pa N intende. Ki fé? Ki fé? Só se é kafé. É kafé não. É, kel, kel, kel é kafé. Pamodi, obi, bu ka pode ten fé na matéria, gente. Bu ka pode ten fé pamodi bu ta imigra pa stranjeru. N ten fé pamodi un dia N ta sta na Merka. Kel é ka fé. Fé é o invisível ki sta dentru di nos, ki é Deus. Abo ka pode ten fé na matéria, pamodi matéria já dja sta determinadu. Agora, fé é Deus, pamodi Deus bu ka ta palpa-l. Bu ka sabe ki kor el é, bu ka sabe ki modi ki Deus é. Agora bu ta kultiva. É un, é un, si, si u kre ba Somar, u ten ki munta karu. Si u kre ba Merka, u ten ki munta avion. Si u kre ba di un ilha pa kel otu, munta barku o avion. Bu ka pode bai ta nada. Nton é si, fé é, é un meiu di tranzison di un mundu fíziku ki nu ta tene nos spiritu, ka? Pamodi nos spiritu, nos, nu ten 3 dimensão. Gentis, nhos kre pa N bai fundu? Si nhos kre pa N bai fundu, ah? Nhos kre pa N bai fundu? Si nhos kre pa N bai fundu, nhos da dedu pa altura, N bai fundu, N bai fundu na konhisimentu. Kel-li N ka ta fla nhos língua di povu, pamodi é koisa muitu ilevadu ki N ta ben leba. Si nhos kre pa N bai fundu, nhos da dedu pa altura. N sta spera nhos tudu li. N sta spera nhos tudu, tudu mundu na live. N sta ben mostra nhos kel ki nunka pastor mostra nhos, nunka padri, nunka juiz, nunka ningen. Ma ningen ka da, nton N ka sta mostra. Nhos ta fika ta vive na skuridon. Pa nhos intendeba dimenson di spiritu, dimenson di alma i dimenson di menti. Kel-li é koizas más inportanti. Gentis, si nhos poi tudu azul, N ta da nhos. Inda nhos ka, inda ka sa ta satisfaze-m pamodi N ka sa kobra nhos. N sa ta faze nhos es trabadju li free. Ti governanti ki sta li, si bu kre prende, da dedu. Umilha, umi, umilha, quer dizer, ka di umilhar, nau. Di umilha bu umildadi, bu rasebe. Xa N splika nhos un kuza li. Gentis, kel-li é ka konhisimentu di mundu, é ka konhisimentu di igreja. Si nhos obi kel, kel sabedoria li, nhos ta ileva. Pamodi sabedoria i konhisimentu sta na intendimentu. Abo bu pode sabe ki nha kar é Honda ou Porsche, ma abo ka ta konpo karu, bu ka konxe karu, bu ka ta ntende karu. Bu ten ki leba kar pa mekaniku. Mekaniku ki ta ntende karu, ma abo bu ta konduzi karu. Abo ta konduzi karu, ma bu ka ten, bu, bu, bu ka, bu ka konxe karu. Abo bu konxe karu, ma bu ka konxe karu ao mesmu tempu. Pamodi konhisimentu, konhisimentu vem di entendimentu. Abo si bu ka ten entendimentu, bu ka ta konxe. Nton, nu en intende kel prosesu. Nu ten 3 kategoria inportanti, ma nu ten un kuartu ki é kel primeru ki é dubitível, ki é sensibilidadi. Ma sensibilidadi N ta mete-l na mental, pamodi es é konektadu. Sensibilidadi i menti é pegadu, pamodi pa menti konsigi rekonhese i diskodifika, el ten ki ten sensibilidadi. Mas pa bu ten alma i spiritu é dos kategoria diferenti di ki mentalidadi pa mentali menti i emo i i i i sensibilidadi i emoson di algen é pegadu. Nhos sabe kel-li, ka? Abo bu ta xinti dor, dor bu ka ta xinti na bras, abo dor é na menti. Pur isu ki bu ta toma medikamentu, e ta blokiau koiza, bu ka ta xinti, e ta blokiau un parti na serbru di veias, bu ka ta xinti dor, ma abo kel dor ka pasa, no. Dor mentalmenti pasau, ma kel prublema fika la. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Nu ten menti, nu ten alma, nu ten spiritu. Primeru kuza ki nu ta nase kel, primeru kuza ki nu ta nase kel, nu ta ben en spiritu pa bariga di un mudjer. Ora ki nu ta ovu, kel ovu ta transforma, é tudu trabadju di Deus. Deus ta skodje un mudjer, un ómi, el ta ditermina ki kel spiritu ta se, kel spiritu ten un algen ki é pa el inkarna ô un dizenvolvimentu ki kel spiritu ta ba entra pa kel mudjer ben pari un mininu, ka? Nhos sa ta obi, ka? Dja nhos fla si nhos sa konpanha Nhos da dedu pa altura si nhos ta konpanha, pa N sa ta leba nhos koisa muitu profundu. Nhos sa ta konpanha? Nhos da dedu pa altura si nhos ta konpanha, pa N pode odja pa si un omi ta da pa tras pa nhos ka pa nhos ka barafunda, pamodi é un koisa muitu inpurtanti. Gentis, nhos sa ta konpanha? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m, gentis, si nhos ta konpanha. N kre odja un azul, so un azul basta. So un azul basta. Dedu pa altura pa es nhos ta konpanha. Pamodi kel-li padri ka ta splika nhos. Pastor ka ta splika nhos. Gentis, nhos ta konpanha? Nhos risponde-m sin o nau. Nhos risponde-m, gentis, sinon N ta pirdi fiu. Ok, un dedu dja ben pa altura. Ben so un sta bon. Nton, kuzê ki ta kontise? Óra ki un mininu nase, el ten spiritu, má se menti sta vaziu. Nhos obi muitu ben. Nhos obi muitu ben. Kel é sabedoria muitu ilevadu. N sa konpartilha ku nhos purki N ten mentor. N ten algus ki N ka ta papia ku nhos profundu. Nton, un mininu óra ki nase, bebé, el ten spiritu, bebé ten spiritu, mas se sérbu, se menti sta vaziu. Kel mininu óra ki sai na bariga, el ten un kontaktu ku mundu. El ta txora, el ta reaji pamodi un xoki, el ta reaji. I óra ki kel mininu reaji, é primeru konekson ki el ten sensibilidadi se menti sterior, pamodi na bariga di mai, mininu ta ser afetadu tanbe. Ma N sa ta fala-u di kel du mundu, fora di bariga. Kel, N ka sa fala nhos di N sa fala óra ki mininu nase. Mininu ta nase ku menti vaziu. É moda bu kunpra un konputador vaziu, un konputador novu, un konputador novu. E ka ten prubléma, é rápidu, e ta grava rápidu, nha sa ntende? Ó un tilifoni, tudu kuza novu, karu novu, tudu kuza novu ta, e ta sta inpikável, pamodi é novu. Nton, kel mininu, au longu dus anus, e el e ta ba ta adikiri konhisimentu, e ta ba ta grava, e ta ta kumesa ta reaji. É la ki alma di mininu ta ben. Pur isu ki ta fladu alma di mininu é levi, pamodi e ka tene inda karegadu kes konhisimentu ô kes erus, kes difikuldadis, kes difeitus. Kuzê ki ta kontise? Alma, alma, abo, spiritu é Deus ki ta da, alma é ka Deus. Nhos sa ta obi? N sa fala nhos kuza fundu. Spiritu, kel é koisa ki fundu, é koisa muitu profundu. N ka sta na bla bla nau. N sa fala nhos kuza ki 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 N ka sen papia nhos di nha vida kuza ki N ta faze. Spiritu, Deus, tudu ser vivu ten spiritu, mas ki ten alma é sô omi. Kabra ka ten alma. Baka ka ten alma, lion ka ten alma, pexi ka ten alma, nunhun ser vivu ka ten alma. El é ten spiritu, el ta vive en spiritu. Pur isu ki na Bíblia ta fla-u, ningen é mais di ki nunhun animal, pamodi tudu ta kume, ta bebe, ta respira, ta odja, ta kre. El ten spiritu. É spiritu ki ta faze vive. É spiritu. Nton, kuzê ki ta kontise? Agora, nos menti, nu ten un spasu entri menti i spiritu. Nu ten un spasu entri menti i spiritu. É li ki sta alma. É li ki sta alma. Pamodi kabra ka ten, ka ten menti ki é rasional. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo, pur izenplu, nha korpu, nhos lembra muitu ben, nha korpu ta fla sin, Oh, i, ma, nton i un pikena. Xa, pô, nhos é na mudjer ki nhos ta ntende melhor entendimentu. Pamodi ómi nhos tudu é, nos é tudu duenti. Nu tene prubléma, nu ten prubléma. Nton bu ta odja un kuza ki bu ta dizeja. Bu ta fla, uau, N ta ten séksu ki minina la é boa, kili, kila, isu i tal. Abo bu sta na karnal, bu sta na menti, karnal. Nton, spiritu ta fla-u si, no, kel-la é ka bon, kel-la é ka bon, kel-la é ka bon. Korpu, abo dja dja bo odja kadera, dja bo odja-l riba di kama, dja bo odja seksu, dja bo odja prazer kel i kaba, dja bo odja tudu kel manera, ka? Abo, abo bu ta, bu sai, abo dja bu, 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 bu karnal, bu, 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 bu konekson, bu menti sensibilidadi ta, ta manda pa, pa spiritu, ta manda pa alma. Alma ta fla sin, pa alma. Alma ta fla, uau, el ta pergunta spiritu, spiritu, modi ki N ta disidi? N ta faze ô N ka ta faze? Spiritu ta fla si, mos, kel-la, kel-la é mal, kel-la é mal. Bo ka pode tene bo mudjer pa bo odja otu mudjer, pa bu sta ku otu mudjer. Ah? Alma ta fika na meiu. Alma é nos konportamentu. Nhos ta ntende? Alma é ligason entri korpu, mental i spiritu. I alma ka ta disidi. Ki ta disidi, alma ta fika na meiu. Ki ta disidi é kal di es ku tene más tendénsia pa el. Si bu kultiva bu spiritu ku sabedoria, intendimentu i konprenson, ah, nton bu spiritu sta iluminadu. Logu bu ka ta kumete kel eru. Mas un algen ki ta vive di álkua, di droga, di prostituison, ki sta na kuza, nton se korpu ta dumina se alma, purki se alma ten ki obi ó ku spiritu ó ku ó ku ó ku sensibilidadi, ki é razon, ki é razon nau, ki é menti. Nton, alma é nos kriason. Abo bu alma é desdi mininu ki bu ta konekta ku mundu i ku mundu spiritual. Agora, modi ki bu alma ta ser alimentadu? É bu karaterístika, é bu manera di ser. Bu ten alma pizadu pamodi bo bu ta vive na maldadi, bo bu ta faze sô kuzas eradu, abo bu ta sta sô amargu, abo bu ten raiva, abo é iguista, abo é kel-li, é kel-la ki é bu alma. Pur isu ki é ka bu spiritu ki ta ser julgadu, ta ser julgadu é bu alma. É bu alma. É bu alma. Pamodi spiritu, tudu ser umanu dadu spiritu através di Deus. Deus ke kria, Deus ke spiritu. Úniku manera di nu konekta ku Deus é ka ku alma, é ku spiritu. Nhos ta ntende? Alma é moda un armazén. I kal des ki bu poi? Abo spiritu bu kre ô bu ka kre? Bu ka nos nu ka ten puder sobri spiritu. Ma nu pode manipula nos alma, ma nos spiritu nu ka ten, nu ka ten puder porque é un órgão superior. Nton fé, fé ka sta na alma, fé ka sta na menti, São José Maria Neves. Fé sta na spiritu. É úniku meio ki nu ten di nu liga ku Deus. Porque alma é nos tudu kel kuza ki nu ten duranti vida, ki nu karega, ki nu konstrui, ki nu faze. Si abo é, si anos é ladron, si anos é mintirozu, si anos é amorozu, si ano, é kel-la ki ta, kel-la ki é alma, kel, kel saku di tudu produtu ki bu leba. Mo bu ta planta banana, ka bu ta panha katxu banana, ka sin? É kel-la ki é alma. Nton, agora, spiritu ka ten nada a ver ku katxu banana ô ku menti. Pamodi spiritu é úniku meiu di konekta-nu ku Deus. I si povu di Kabu Verdi ki bu fla sta na Kabu Verdi pamodi e ten ki ten fe, fe na kuzê? Fe na kuzê? Fe na pulítika? Fe na ikonomia? Kel-la é inposível pamodi fe ka material. Fe ka material. É un loucura. Intelektuais di Kabu Verdi meste ten más konhisimentu di vida ilevadu. Pamodi kel-li é ka, kel-li é ka pa tudu algen. Pamodi konhisimentu di fé i di Deus e ten ki ser na onestidadi. Pulítikus, óra ki es ta faze un diskursu, es ta faze un diskursu pa es dadu palma. Abo nunka más bu ka ta ten fé, bu ka ta ten Deus pa spera pa palma. Própi. Deus ta fla asin, Óra ki bu ta izalta bu nómi, nómi di bu ka misti, bu ka misti algen da-u palma. Mi N ka meste nha xéfi di nha trabadju pa bai fla-m, Alex, pô, bu faze grandi trabadju, abo é bon funsionáriu. N ta fika normal, mi e ka meste fla-m, pô, mi N sabe antis di e fla-m, mi N konxe nha kabésa, mi N sabe ki trabadju ki N ta faze, si mi é si mi é prigisozu, ô mi é malandru, ô mi é bon trabadjador. N ka meste nha xéfi pa ben fla-m, pa N, sima N ta txeu kriolu, pamodi é un kabésa, kriolus ten un tendénsia, kriolu nau, tudu algen. El ta trabadja se xefi, el ta ba trabadja tristi, se xefi ta fla si, Nu tive ta ripara ki abo é un di kes midjór funsionáriu ki ten li, nton nu sta ta pensa promove-u. Má el ta ba kaza kontenti, el dja nen se sta tristi, el ka sta tristi más. El ka sabe ki el é grandi trabadjador pamodi el é, el é un algen inportanti, el ka sabe. El ta spera obi di un xefi pa xefi, pa el pode, pa el pode realiza. Má obi li, fé nunka ko konpara fé ku vida material. Fé é sô na Deus. Bu ka pode ten fé na nada ki é ka Deus. Nen ken ki ta venera diabu, ki ta frekuenta kaza di kóbra, el ka ten fé na kel-la, pamodi fé é bondadi, fé é grasa, fé é fé é un é ka kridita, fé é ka speransa. Nau! Fé é Deus. Ô bu ta ten Deus, ô bu ka ta ten Deus. Ô bu ta ten fé, pamodi pa, pa, nu, pa nos fé sair levadu, nu ten ki ten entendimentu. Si nu ka ten entendimentu, nu ka pode ama. Ô povu di Cabo Verde ten entendimentu di kuzê? Nen di TSV ka sabe mo ki TSV vendedu. Nen di merkadu stadu koku ka sabe mo ki merkadu stadu koku fe. E ka ten nen di nen di trabadju ka sabe si e ta trabadja manhan o atramanhan. Algen ku fomi, bariga vaziu, sen kau di deta, sen lus, e ta sai na rua e pa dadu pankada, kaza agradadu, pulisia ta abuza, tribunal ta po na kadia, i un dizorden, tilivizon tudu manipuladu, pulitiku ka sa inporta, falta d'agua, falta di keli. Abo fego di kuze? Nu ka pode ten fé na matéria, gentis. Kel-li, N sa tirmina live, N ta kridita ki nhos ta konpartilha es live li, purkê é un live mutu inpurtanti pa nos kabuverdianu. Purkê kes lives ki N sa ta faze é live si éra mi éra merkanu, si ami éra xinês ki ten milhons di populasons, ô indianu, N sa ganhaba un monti di dinheru pamodi txeu algen sa ta viveba ka na disgrasia. Ma povu di Kabu Verdi, komu é un povu ki ka ten intendimentu, é un povu ki ka tene kunhisimentu, é un povu ki ta vive di matéria, ki ti prizidenti ta fla pamodi pa algen vive na Kabu Verdi el ten ki ten fé. Ami N ka se fé na kuzê? Fé na txuba? Abo ti txuba ta ben. Na somada es sa ta djobeba algen pa ba monda, ka ten algen pa monda ku monti joven na dizenpregu. Abo fé go na kuzé? Povu di Kabu Verdi ka tene fé, povu di Kabu Verdi sta duenti, povu di Kabu Verdi dja perdi speransa, povu di Kabu Verdi dja perdi fé. Kela ke pa nhu fla, i nhu papia tudu opostu. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? N kre obi nhos. Povu di Cabo Verde ka tene fé. Povu di Cabo Verde dja perde fé. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Mi N ta kontradize Zé Maria Neves la sina go. Gentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m, gentis. Nhos risponde-m. N kre oia nhos. N kre oia nhos ta da nhos opinion. Povu di Cabo Verde ka tene fé, sinhor Zé Maria Neves. Povu di Cabo Verde dja perde fé. Pamodi si es tinha fé, es ka sta sufreba sin. Es ka sa ta koreba so tras di festival, es ka sa koreba so tras di álkua, es ka sa koreba so tras di paródia, es ka sa koreba so tras di seksu, es ka sa koreba so tras di prubléma, so tras di prejuízu, so tras di kasu-bódi, so tras di fla-fla, so tras di rué, so tras di mentira, so tras di manipulason, so tras di pidi imigranti dinheru, so tras di kel-li, tras di kel otu, tras di, tras di, ke, di, pa, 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 tras pa manda-s Dakar. Tras pa manda-s pa Purtugal, tras pa manda-s bidon, tras pa manda-s kontentor, tras pa manda-s kel-li, pa manda-s kel otu, pa manda-s dinheru, pa manda-s. Abo un povu, un povu ki tene fé ka ta pidi ninhun di kel-la. Un povu ki tene fé é un povu trabadjador. Un ómi di fé Abo sa poi Abraon en kauza, Zé Maria Neves. Un ómi ki abo sa kontradize Bíblia. Abo bu oia algun dia, algun dia, algun dia bu oia un povu vive kel situason ki Kabu Verdi sa ta vive la. Pa bai di fé, abo Abron ba sakrifika Izak, se fidju, pamodi Deus fla-l el ten ki sakrifika Izak. Kantu el leba Izak pa montanha pa el ba sakrifika, ki nen mudjer ka sabe, ningen ka sabe, nen Izak ka sabe kuzê ki Abraon sa ta ba fazeba. Abraon pô-l riba di kau, mara-l tudu pa sakrifika, labanta faka pa da Izak, pa mata Izak, pamodi ku tristeza, ma el ten fé na Deus, pamodi Deus fla-l pa sakrifika se fidju. Deus fla-l, Para, Abraon! Para, Abraon! Dja N odja ki abo é fiel a nha palavra. Bu ta bai pa sakrifika bu fidju, pamodi N fla-u ku ta sakrifika bu fidju, bu entrega tudu bu fé, tudu bu fé, intende? Tudu bu fé na mi. Deus da-l un, kel óra e vira e odja un ovelha, un karneru, e sakrifika karneru en vês di se fidju. I Deus abensua-l. É konsideradu pai da umanidadi. Kantu Moisés ba tra povu di povu israelita di Ijitu, kel-li é koisas muitu profundus. Moisés ka bai pamodi é kre, no, é pamodi fé. Deus fla Moisés, Bo ki sa ta ba leba direson pa povu sai di Ijiptu, kes skravu israelitas, pa ben pa Téra Prometida. Kuzê ki Muizés fla Deus? Deus, abo bu sta pô-m na prubléma. Kenha é mi? Ami N ka ningen. N ka studa, N ka ten konhisimentu, N ka ten nada. Modi ki ami ki ta ba konduzi kel multidon, si multidon ninhun ka konxe-m, ka sabe kenha mi é, es ta pergunta-m ki skóla N ten ô ki konhisimentu, mi N ka ten nada, modi ki es ta kridita na mi? Deus fla-l si, Moizés, ka bu insisti, bai. Kuzê ki kontise? Nhos é mutu inportanti. Kantu Moizés bai, i Moizés inda fla Deus, Agóra, mó ki N ta fla-u Mo ki N ta fla-s kenha ki manda-m? Mo ku bu txoma? Deus fla-u si, Am I and I. Ami é ami própi. Kantu Moisés bai pa kaza di ses pais, ki e bai pa se kumunidadi, Moisés bai, es pergunta-l na ténplu, Abo kenha ki fla-u pamodi bo ki é Moisés, bo ki é fidju di skravu, ki kria baxu di, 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 di rei, di prinséza, na vida boa, ah? Pa bu ben fla ki bo ki sta ben konduzi-nu, nos povu, pa salvason? Modi ki bu Deus txoma? Moisés fla-l, Ai en ai, kel é Izaías ki flaba es ki Deus txomaba ai en ai, ki ningen ka sabia. Izaías faze en segredu. Kantu Moisés papia, axu ki Malakai, kantu Moisés papia ku el, fla-l, Ai en ai ki manda-m pa faze kel-la. Malakai, kel óra kai di juelhu se frenti si. Fla-l, Mo, na undi bu obi kel nómi li? Pamodi é proibidu flaba kel nómi. Pamodi Deus éra un Deus grandi, maior di ki Deus di Faraó. Nton el fla si, di filisteu. El fla si, Na undi ki bu obi kel Deus li? Na undi ki bu obi? El fla si, No, é ai en ai ki fla-m pa N fla nhos. Kel óra, acho ki é Malakai, panha leba Deus i leba Moisés, poi Moisés, es ba faze tudu kel kaminhada pa es bai ti txiga la na Ijiptu, pa la pidi Faraó ki é pa dexa se povu sai na liberdadi. É pamodi Moisés ten fé. Ken ten fé, voa. Ken ten fé, voa. Voa, mas pa Spiritu Santu, pa Jizus. Úniku fé ki nu debe ten é na Deus. Nu ka pode ten fé na TSV, nu ka pode ten fé na avion, nu ka pode ten fé na barku, nu ka pode ten fé na karu, nu ka pode ten fé di dinheru na banku, nu ka pode ten fé di ser grandi artista. Tudu artista, tudu nhos, tudu enprezáriu, nunka ka poi fé na matéria. Poi Deus frenti di tudu, bu fé ta ileva-u na undi ki Deus krê pa bu bai. Úniku manera di nu anda na kaminhu di Deus é ku fé, é ka na mundu. Fé ka é modi bu ten un Porsche, bu ba poi Porsche anda la na dentu di pedra. Abo si ba poi Porsche anda dentu di na, na areia. E ka ta bai. Ten motas di areia, ma Porsche bu pol na areia ta ntola, e ka ta pode bai. Si bu pol tanbe na agua, bu poi Porsche pasa na un riu, e ta ba fundu, pamodi agua e ka pa Porsche, ma bo tene Porsche, grandi motor, grandi putensia. Nton fe, bu ka pode panha fe pa poi na kaza, pa poi na pedra, pa poi na karu, pa poi na mudjer. Fé pamodi N ta ten un mudjer intilijenti, pamodi N ta ten un mudjer boa, ô un mudjer bunita, ô un ô un kel-li, un kel otu. Fé pamodi N ta ser diretor, fé pamodi N ta ser enprezáriu, fé pamodi N ta ten N ta ten un avion, ô N ta ten un barku, ô N ta ten un un N ta ser milionáriu, ô N ta ten un grandi pulítiku, ô N ta ser un grandi diputadu. Kel-la é ka fé, kel-la é palavra ki bu sta ta gasta atoa, bu sta da tiru pa pa ninhun lugar, pa séu, ka ta panha ningen, nen pásaru ki ta vua ka ta panha, pamodi pásaru ta spanta ka ta pasa na kel lugar más, purki fé é sô pa Deus, sinhor José Maria Neves. Kabu Verdi, sima nho nhu fla, nhos oia un, nhos oia un kontradison li. José Maria Neves flaba ki kantu Deus faze mundu, na sétimu dia, E faze Brasil, e faze tudu kes grau grandi. Na sétimu dia, Deus konku mo ku se xuzéza, sukudi Kabu Verdi kai. Agó la Gentis, N ka sa ta bai ma fundu pa es ka pensa ma N sa ta ben ataka Zé Maria Neves. E ka di ataka-l. Konhisimentu ka ten donu. Konhisimentu não é di ningen. Não é propriedadi di ningen. E konhisimentu não é relativu. O konhisimentu é absolutu. Todo homem tem acesso ao conhecimento. Mas para que possamos ter o conhecimento, temos que ter o primeiro veículo para o conhecimento, é o entendimento. Sem entendimento não há conhecimento. Sem entendimento não há conhecimento. Por isso que nu tene un monti di ómi, sinhor Zé Maria Neves, ku mudjer dentu di kaza ta baza kornu, ta ten fidju fóra, ta rabenta dinheru fóra ku bandidas, ku kel-li é un prostituison karu pamodi falta di entendimentu. E ka ta odja rikéza ki Deus da-l. Pa óki ten un mudjer, N ta tirmina live kel-li pa ten un óra sô. Óki ten un mudjer ki é mai di bu fidju, Deus ki da-u el. Nhos kaza, nhos ta vive déntu di un kaza, nhos ten un lar ku kel mininus. Kel mininu e ta odja, un mininu ta odja se pai móda un Deus. Un mininu ka ta, ka ten un mininu, gentis, nhos responde-m si é verdadi ô mintira, ka ten un mininu ki ta xinti medu di un kuza ki e ka ta kóre pa se pai ô pa se mai. Zé Maria Neves, nhos para ku trosa ku vida di nhos kabesa pa nhos ka sa trosa ku vida di mundu. Pamodi tudu nos nu ta karega nos krus. Ka ten un fidju ki ta kóre di se pai, el ta kóre pa se pai ô el ta kóre pa se mai. Si kre mai ta sota-l, pai ta sota-l, ma óra ki da frónta é pai ku mai ki el ta djobe. Pamodi É sin ki Deus kria mundu. Deus kria mundu pa nos ser guarda di nos fidju. Si nu ka ta guarda nos fidju, é kenha ki nu ta guarda? Si nu ka kuida, if I don't take care my house, ah, if I didn't educate my kids, how I'm gonna educate outside my neighborhood? How can I go to take care my neighborhood? If I don't take care my wife, if I don't take care my son, my kids, my daughter, my house, how can I take care my neighborhood house? This is a missing understand. Por isso que N ta fla, povo di Cabo Verde ka tene fé. Pamodi ken ki ten fé ta venera Deus. Ken ki ten fé ta anda na lus. Ken ki ten fé ta prokura lus. Pa aumenta di fé. Fé é un planta ki ta krese ku entendimentu, ku kultivu. Fé ka ta kria, fé ka ta aumenta ku ba jináziu trena, kume katxupa, poi dinheru na banku. Kel-li ka ta aumenta fé, nau. Ó subidu di postu, ser prizidenti, ó ser ministru, ó ser diputadu. Kel-li ka ta aumenta fé, nau. Ki ta aumenta fé é un aproximason entri vida spiritual, ki é konekson ku nos Deus. N ta kridita ki nhos tudu intende kuzê ki é fé, purki pulítikus, N fla nhos ki ignoránsia é ka ken ki ka sabe, ignoránsia é ason. Si tudu ignoranti é igual, ten pulítiku, ten dotor, ten médiku ignoranti. Ignoranti é ka ken ki ka ba skola bo. Mi avô é ka éra ignoranti. É ka ba skola txeu, ma é un ómi amorozu. Ignoránsia é falta di amor. Ignoránsia é falta di verdadi. Ignoránsia é un manipulador. Ignoránsia é un algen iguista. Ignoránsia é un algen brutu. Un algen é ka mansu nau, é ka algen ku medu nau. Pamodi ami N pode papia ku nhos mansu, nhos pensa ma nau. Libra di kobra. Kobra é un animal ki ta ben ti txiga na bo sen bu xinti-l. Mas katxor ta ladra di lonji. Bu ta prifiri katxor ô bu ta prifiri kobra? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos ku el. É sin ki é Deus. Deus izalta-l bo ku el. Na undi bu sta, bu kre tene bu fé, prokura Deus. Algen na Kabu Verdi ka sa prokura Deus. Algen na Kabu Verdi sa ta prokura disgrasia. Ka ten Deus. Igreja tene povu dodu. Igreja ki sa ta poi povu tudu kaminhu pa infernu. Igreja tene, e ba faze inugurason, precisamente e ba faze inugurason di igreja. E ba da xavi di katedral ou di igreja la na Santa Catarina ki konpodu. Abo koitadu ku fomi igreja ku kuza. Koitadu ta bai skola pé na txon, na dina, mariadu, sen kafé, sen almosu, sen kuartu banhu, es ta konpo igreja pa propriamenti koitadu bai igreja. Agora kuzê ki igreja sta da koitadu? Kuzê ki igreja sta da koitadu, nha jenti? Nhos krê pô kel é puder dimoniaku? Kuzê ki igreja katóliku sta da koitadu? E ka ten kafé, e ka ten almosu, e ka ten jantar, e ka tene dinheru pa medikamentu, e ka tene kama, e ka tene kuartu banhu, e ka tene lus, e ka tene oportunidadi, e ka tene sonhu, e ka tene nada. Inda e ta bai igreja pamodi dja konpodu igreja bunitu. Igreja sta bunitu. Abo igreja bunitu, povu ku fomi. Deus ten konpaxon di nos. Xa-m faze un orason nes momentu li, ki N ta pidi nhos tudu pa na fin pa nhos pa nhos obi, pa nhos obi kuzê ki nhos ta fla. Ok, gente? Nu sen faze es orason li tudu djuntu. Ok? Pai Celestial, Deus Todo-Poderoso, ten konpaixon di nos. Ilumina-nu nos, nos kaminhu, nos sérbru, nos menti, Deus, nos spiritu ki ta konekta-nu ku bo. Da-nu sabedoria pa nu transmiti sabedoria pa más algen, pa es redi li krese, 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 krese na un dimenson ilimitadu i infinitu, Deus, purki própi ómi ki sa ta uza nómi di bo Deus ta mata bu própi fiéls, di inosentis, di kriansas, di idozus, di koitadus, di pesoas nisisitadus, Deus. Ó Pai, ó Filhu, ó Spiritu Santu, ó puder di Spiritu, kubri-nu ku bu puder, proteje-nu di kes spiritu da maldison, di korupson, di vaidadi, di orgulhu, inplanta-nu amor, unifika-nu na bo Spiritu Santu, ilumina-nu nos spiritu, traze-nu grasas i benson, pas i armonia. Nu ka sa pidiu dinheru, nu ka sa pidiu kumida, nu sa pidiu bu puder, Spiritu Santu, purki bo ki é tudu, bo ki é lus, bo ki é filisidadi, bo ki é salvason, bo ki krianu, bo ki fazenu, bo ki ta kuida di nos, bo ki konxe intimidadi di Deus. Reina sobri nos tudu bu puder, ki seja feita a sua vontade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gentis, N ta kridita ki es orason ta ser benéfiku pa nos tudu, pa nu fortalese. Purki si nu ka fortalese, inimigu sta tras di da-u na txon i da-nu na txon. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, ki Deus ta akonpanha-nu. Thank you, thank you, thank you. Si palavra toka-u, dexa palavra trabadja na bu kurason. Si bu kre konpartilha, bu konpartilha pamodi bu ten entendimentu. Si bu ten entendimentu, entendimentu ta konduzi-u pa un kaminhu midjór. Ma si bu ka tene intendimentu, bu sta na konfuzon, e ta fika-u difísil. Bu ta fika riba di bu pensar ta faze i ta disfaze. Muitu bo noiti, muitu bon dia, ki Deus ta abensua nos kasa. Thank you.